Muka surat 368. Yusuf alaihissalam mendapatkan tugas kenabian. Di sini Ibnu Katsir rahimahullah dimulakan dengan ayat daripada surah apa? Surah Yusuf ayat 4 hingga ayat 6 Bukan, ayat 46, ayat 4 hingga ayat 6, silap. Ingatlah ketika Yusuf berkata kepada ayahnya, "Wahai ayahku, sungguh aku bermimpi melihat 11 bintang, matahari dan bulan. Kulihat semuanya sujud kepadaku." Dia, ayahnya, berkata, "Wahai anakku, janganlah engkau ceritakan mimpimu kepada saudara-saudaramu. Mereka akan membuat tipu daya untuk membinasakanmu. Sungguh syaitan itu musuh yang jelas bagi manusia. Dan demikianlah Rabb memilih engkau untuk menjadi Nabi dan mengajarkan kepadamu sebahagian daripada takwil mimpi dan menyempurnakan nikmatnya kepadamu dan kepada keluarga Yaqub, sebagaimana telah menyempurnakan nikmatnya kepada kedua orang kakekmu, kedua orang datukmu sebelum itu, iaitu Ibrahim dan Ishaq. Sungguh Rabbmu maha mengetahui, maha bijak sana." Baik, kemudian ini apa yang disebut tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam dalam surah Yusuf tu secara detail lah kan. Seperti telah kami sampaikan sebelumnya, Yaqub alaihissalam memiliki 11 anak. Semuanya lelaki. Nama-nama mereka sudah kami sebutkan sebelumnya dan mereka adalah nenek moyang Bani Israel. Yang paling mulia dan agung di antara anak-anak Yaqub adalah Yusuf. Yang paling mulia dan agung di antara anak-anak Nabi Yaqub adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Sekelompok ulama berpendapat di antara anak-anak Yaqub tidak ada yang menjadi Nabi selain daripada Yusuf alaihissalam. Seluruh saudaranya tidak ada yang diberi wahyu. Kisah tentang sikap dan tutur kata saudara-saudara Yusuf membenarkan pendapat di atas. Ini kita mendengar apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan dialog yang berlaku dalam surah Yusuf kan, terkenal dengan sikap tu, siapakah dia, sahabat saudara-saudara Nabi Yusuf alaihissalam yang lain lah. Sementara kalangan lain yang menyatakan saudara Yusuf semuanya Nabi bersandar pada firman Allah Ta'ala, surah Al-Imran ayat 84. Tengok surah Al-Imran ayat 84 Okey, makna dia, katakanlah kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami dan yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, Ishaq, Ismail, Ishaq, Yaqub alaihissalatu wassalam dan anak-anaknya. Ia menyatakan mereka adalah anak-anak Yaqub. Kesimpulan dalil ini lemah. Dalil ini yang apa? Yang berpendapat bahawa semua anak Nabi Yaqub itu adalah Nabi menggunakan dalil ini, maka penggunaannya adalah lemah. Kerana yang dimaksud keturunan dalam ayat ini adalah bangsa Bani Israel dan para Nabi yang ada di tengah-tengah mereka yang diberi wahyu daripada langit. Wallahu a'lam. Alasan lain yang menguatkan Yusuf adalah salah satunya yang diberi risalah dan nubuah di antara seluruh saudaranya. Nas yang ada tidak menyebut satu pun saudara Yusuf alaihissalam selain Yusuf sendiri. Ini memperkuat pendapat kami, kata Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala. Pendapat ini juga diperkuat oleh riwayat Imam Ahmad. Abdul Samad bercerita kepada kami, Abdul Rahman bercerita kepada kami dari Abdullah bin Dinar, dari ayahnya, dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, orang mulia, anak orang mulia, anak orang mulia, anak orang mulia adalah Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi wassalatu wassalam ala nabiyina salawatullahi wassalamuhu. Hanya Imam Bukhari yang meriwayatkan hadis ini. Ia meriwayatkan hadis ini dari Abdullah bin Muhammad bin Abdah, dari Abdul Samad bin Abdul Warith dengan matan yang sama. Jalur-jalur riwayat ini sudah kami sebutkan dalam kisah Ibrahim, sehingga tidak perlu diulang lagi di sini. Segala puji dan kurnia hanya milik Allah Subhanahu wa taala semata-mata.
Kemudian kata Ibnu Katsir lagi rahimahullah, para mufassir dan kalangan lain menuturkan Yusuf saat ini masih kecil dan masih belum baligh. Bermimpi seakan-akan 11 bintang sebagai isyarat ke-11 saudaranya. Matahari dan bulan keduanya mengisyaratkan kepada kedua orang tuanya. Mereka semua bersujud kepadanya. Yusuf tercengang kerana hal itu. Saat bangun, Yusuf menceritakan mimpi itu kepada ayahnya. Ayahnya mengerti. Kelak Yusuf akan meraih kedudukan tinggi di dunia dan akhirat. Kerana ayah dan seluruh saudaranya akan tunduk padanya dalam kedudukan itu. Ayahnya memerintahkan Yusuf agar menyembunyikan mimpi itu dan tidak ia ceritakan kepada saudara-saudaranya agar mereka tidak hasad, berbuat zalim dan melakukan berbagai tipu daya kepadanya. Ini menguat pendapat kami di atas. Hanya Yusuf yang menjadi Nabi di antara seluruh saudaranya. Jadi maknanya poin di tajuk sini maknanya nak cerita tentang daripada keturunan Nabi Yaqub alaihissalam. Anak-anak Nabi Yaqub ni yang jadi Nabi adalah Nabi Yusuf sahajalah. Saudara-saudara yang lain tidak ada seorang pun yang menjadi Nabi ataupun yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Nabi. Baik. Kerana itu dalam satu asar disebutkan tunaikan hajat saudara-saudara kalian dengan sembunyi-sembunyi. Kerana setiap orang-orang yang memiliki nikmat itu pasti didengki. Kan? Ada hadis yang menyebut, asar yang menyebut ista'inu bi qada'i hawaijukum ala bil kitman. Ala qada'i hawaijukum bil kitman. Okey, saya cuba tengok riwayat siapa hadis ni. Yang mana? Okey. Jadi kita terjemah bawah tu Al-Jami' As-Saghir ya kan? Al-Jami' As-Saghir nombor apa nama bawah ni. Punah ni. Maknanya maknanya ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman, maksudnya lakukanlah, maksudnya tunaikanlah hajat-hajat kamu kan? Qada'i hawaijikum, hajat-hajat kamu, bukan hajat-hajat saudara-saudara kalian, tunaikan hajat saudara-saudara kalian dengan sembunyi, bukan maksud gitu. Tunaikan hajat-hajat kamu sendiri. Ista'inu, ya kan? Tunaikan hajat-hajat kamu sendiri dengan sembunyi-sembunyi. Kerana setiap orang yang memiliki nikmat itu pasti didengki. Jadi maknanya ada kedengkian di situlah. Jadi jangan kita war-warkan nikmat yang kita boleh ni kan. Kita dapat nikmat apa, jangan kita war-warkan. Takut di sana ada kedengkian orang kan, kena ain tu yang kena ain, kenapa tu? Okay? Ada penyakit ain. Jadi maknanya al-ainu haqqun, ain tu adalah benar lah. Dia boleh boleh memudaratkan lah dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ista'inu bi qada'i hawaijikum bil kitman. Bil kitman. Saya nak tengok matan dia. Okey. Ista'inu ala qada'i, ista'inu ala hawaijikum bil kitman. Okey. Ista'inu ala talabi hawaijikum bil kitman, boleh juga banyak lafaz. Okey. Tapi sana dia kata laisa lahu aslun. Kita tengok yang dhaif, kebanyakan dhaif lah. Riwayat ni ini tidak sahih ni disebut sini mahsud. Okey. Di sini disebut dalam riwayat Ibnu Adi dalam kitab Al-Kamil fi Du'afa. Dalam sanad dia ada orang yang bernama Salim bin Salam, kan? Maksudnya hadis dia ni hadis ni riwayat dia dhaif ni. Hadis dhaif ni. Okey, saya cuba tengok lagi kok ada yang menyahihkannya di bawah ni. Kalau Ibn Qayyim, maaf dia kata ista'inu ala qada'i hawaijikum, dhaif ni, riwayat dhaif. Jadi ini dalam sanad dia ada orang yang lemah lah.
Itu ala kulli hal maknanya di sudut mana kalau kita cerita-cerita ke orang yang mungkin ada perasaan yang terdetik dalam hati orang lain, nanti mungkin dia akan melihat dengan pandangan yang hasud, pandangan yang ada pandangan dengki, yang ada padanya ain, maka kita boleh kena ain lah, kena penyakit ain, gitu. Baik. Kemudian versi ahli kitab Yusuf menceritakan mimpi itu kepada ayah dan saudara-saudaranya. Ini tak betul. Kata Ibn Katsir, ini adalah keliru. Kalau versi ahli kitab, mana kitab Taurat apa? Maknanya menyebut bahawa Nabi Yusuf cerita dekat ayah dia dan cerita dekat saudara-saudara dia. Ini tak sahih. Ya. Jadi disebut di situ yang kita baca tadi, dan demikianlah Rabb memilih engkau untuk menjadi Nabi, iaitu sebagaimana telah memperlihatkan impian agung itu kepadamu. Kena sembunyikan dan jangan kau ceritakan mimpi itu. Rabb memilih engkau untuk menjadi Nabi, iaitu mengkhususkan berbagai kelembutan dan rahmat padamu, dan mengajarkan kepadamu sebahagian daripada takwil mimpi, iaitu membuatmu bisa memahami makna-makna kalam dan takwil mimpi yang tidak bisa difahami oleh orang lain. Dan menyempurnakan nikmatnya kepadamu, iaitu dengan wahyu yang diberikan kepadamu dan kepada keluarga Yaqub, sebagaimana dia telah menyempurnakan nikmatnya kepada kedua orang kakekmu sebelum itu, iaitu Ibrahim dan Ishaq alaihi salatu wassalam. Iaitu yang memberi nikmat padamu berupa nubuat. Nubuat ni kenabian lah. Ya? Dan memperlakukanmu dengan baik, seperti halnya nikmat yang sama juga telah diberikan kepada ayahmu, iaitu Yaqub alaihi salam, kakekmu Ishaq, dan ayah kakekmu, kakek datuk lah, Ibrahim Al-Khalil. Sungguh Rabbmu maha mengetahui, maha bijaksana, seperti yang Allah sampaikan. Allah lebih mengetahui di mana ia menempatkan tugas kerasulan. Ini sebagaimana dalam surah Al-An'am ayat 124. Okey, sebenarnya ditulis di surah Al-An'am ayat 124 kan. Tak sama makna ni. Sungguh Rabbmu maha mengetahui, maha bijaksana, seperti yang Allah sampaikan. Allah lebih mengetahui di mana dia menempatkan tugas kerasulan. Allah maha mengetahui. Okay, ni sini. Poin di sini. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Okay, ni poin dia. Ya, Allah a'lamu maha mengetahui haitsu yaj'alu risalatahu, di mana dia hendak meletakkan kerasulannya, tugas kerasulan itulah, perutusannya. Itu poin dia. Kerana itu saat ditanya siapa manusia yang paling mulia, Nabi SAW menjawab, Yusuf Nabi Allah, putra Nabi Allah, putra kekasih Allah. Ya. Baik, nama bintang yang sujud kepada Nabi Yusuf AS. Tengok nama bintang yang sujud kepada Nabi Yusuf AS. Ibnu Jarir dan Ibnu Abi Hatim meriwayatkan dalam kitab tafsir masing-masing, juga Abu Ya'la dan Bazzar dalam kitab Musnad masing-masing, dari hadis Hakam bin Zahir. Hadis ini dinyatakan dhaif oleh para imam hadis, dari As-Suddi, dari Abdul Rahman bin Thabit, dari Jabir yang menuturkan seorang Yahudi bernama Bustanah datang menemui Nabi yang selalu berkata, wahai Muhammad, beritahukan kepadaku tentang bintang-bintang yang sujud pada Yusuf seperti dalam mimpinya. Apa saja nama-namanya? Riwayatnya adalah dhaif lah. Ada ulama hadis kan. Nabi SAW tidak menjawab, lalu Jibril pun memberitahukan nama bintang-bintang itu. Nabi SAW kemudian mendatangi si Yahudi itu dan berkata, apakah kau akan beriman kepadaku jika aku beritahukan nama bintang-bintang itu kepadamu? Ya, jawabnya. Nabi SAW kemudian menyebutkan nama-namanya. Nama-namanya adalah Jarian, Tariq, Zayyal, Dhul Katifan, Qabis, WhatsApp. Bukan WhatsApp. Bunyi macam WhatsApp kan. Hamudan, Faliq, Musbih, Daruh, Dhul Furu', Dia dan Nur. Si Yahudi itu kemudian mengatakan, demi Allah, itulah nama-namanya. Riwayat Abu Ya'la menyebutkan Sa'ad Yusuf mengisahkan mimpi itu kepada ayahnya. Ayahnya berkata, ini adalah urusan yang tercerai-berai, yang disatukan oleh Allah. Matahari takwilnya ayah dan bulan takwilnya. Matahari takwilnya ayah dan bulan takwilnya ibu. Ya, matahari, bulan, Nabi dan bintang tadi kan. Saudara dia, ayah dan ibu dia. Baik, tapi riwayat ni adalah riwayat
dhaif lah. Gitu. Baik, kita lihat pula rencana pembunuhan Yusuf. Rancangan lah. Rancangan pembunuhan Yusuf AS oleh saudara-saudara dia. Sini Allah sebut dalam surah Yusuf ayat 7 sampai 10. Kita patah balik. Ya. Okay. Yusuf ayat 10. 7 sampai 10 ya. Maksudnya Allah Ta'ala berfirman, sesungguh dalam kisah Yusuf dan saudara-saudaranya terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang bertanya. Ketika mereka berkata, sesungguhnya Yusuf dan saudaranya Bunyamin lebih dicintai ayah daripada kita. Padahal kita adalah satu golongan yang kuat. Sungguh ayah kita dalam kekeliruan yang nyata. Bunuhlah Yusuf atau buanglah dia ke satu tempat agar perhatian ayah tertumpah kepadamu. Dan setelah itu kamu menjadi orang yang baik. Seorang di antara mereka berkata, janganlah kamu membunuh Yusuf, tetapi masukkan saja dia ke dasar sumur, yang dasar perigi, agar dia dipungut oleh sebagian musafir jika kamu hendak berbuatlah. Begitu. Allah mengingatkan sejumlah tanda kebesaran, hikmah, petunjuk dan pelajaran di balik kisah ini. Ya, kalau kita tadabbur ayat lah. Selanjutnya Allah menuturkan tentang sifat hasad saudara-saudara Yusuf terhadap Yusuf. Kerana ia dan saudaranya maksudnya saudara seibu Yusuf lah. Saudara seibu Yusuf yang bernama Bunyamin. Lebih dicintai ayahnya melebihi mereka. Padahal mereka berjumlah lebih banyak. Mereka mengatakan kami lebih berhak dicintai dari dua anak itu. Sungguh ayah kita dalam kekeliruan yang nyata, dalam kesilapan yang nyata. Iaitu kerana lebih mencintai keduanya daripada kami. Setelah itu mereka berunding dan memutuskan untuk membunuh atau mengasingkan Yusuf ke sebuah negeri yang membuatnya tidak kembali lagi. Agar perhatian ayah tertuju sepenuhnya kepada mereka, maksudnya agar ayah hanya mencintai mereka saja. Dan setelah itu mereka berniat untuk bertaubat. Lepas tu baru nak taubat, buat jahat tu. Setelah mereka bersekongkol dan sepakat untuk melaksanakan rencana itu, seorang di antara mereka berkata, Mujahid menyatakan dia adalah Syam'un, As-Suddi menyatakan dia adalah Yakuza. Qatadah dan Muhammad bin Ishaq menyatakan dia adalah anak paling tua Rubil. Janganlah kamu membunuh Yusuf, tapi masukkan saja dia ke dasar sumur agar dia dipungut oleh sebahagian musafir. Iaitu musafir yang berlalu jika kamu hendak berbuat. Apa yang kalian katakan tidaklah mustahil untuk dilakukan. Lakukan apa saja akan aku sampaikan kepada kalian. Ini lebih tepat bagi kalian membunuh atau mengasingkan Yusuf AS. Baik, mereka menyepakati keputusan itu saat itulah. Agar mereka berkata, seperti yang Allah rakam dalam surah Yusuf ayat seterusnya lah. 11 kan. Okey, mereka berkata, wahai ayah kami, mengapa engkau tidak mempercayai kami terhadap Yusuf? Padahal sesungguhnya kami semua menginginkan kebaikan baginya. Biarkanlah dia pergi bersama kami besok pagi agar dia bersenang-senang dan bermain-main dan kami pasti menjaganya. Dia Nabi Yaqub AS berkata, sesungguhnya kepergian kamu bersama dia sangat menyedihkanku. Dan aku khawatir dia akan dimakan serigala sedangkan kamu lengah darinya. Sesungguhnya mereka berkata, jika dia dimakan serigala padahal kami golongan yang kuat, kalau demikian itu kami orang-orang yang rugi. Mereka meminta ayah mereka untuk membiarkan Yusuf ikut pergi bersama mereka. Mereka menyatakan mereka ingin agar Yusuf ikut pergi mengembala bersama mereka, bermain dan bercanda. Padahal mereka menyembunyikan niat jahat dalam hati, hanya Allah yang mengetahui rencana itu. Ayah memenuhi permintaan mereka dan berkata, wahai anakku, sungguh berat bagiku untuk berpisah dengannya meski hanya saat sahaja. Selain itu aku khawatir jika kalian lalai saat bermain dan saat kalian serius melakukan sesuatu, tiba-tiba serigala datang menerkamnya. Sementara dia tidak mampu mengelak kerana masih kecil dan kalian lalai untuk menjaganya. Sesungguhnya mereka berkata, jika dia dimakan serigala padahal kami golongan yang kuat, kalau demikian tentu kami orang-orang yang rugi. Iaitu jika serigala menerkam lalu memakannya di hadapan kami atau kami lengah untuk menjaganya hingga hal itu terjadi padahal kami golongan yang kuat, tentu kami orang yang rugi, iaitu lemah dan binasa. Baik, menurut versi ahli kitab lah. Ya. Menurut versi ahli kitab, Yaqub mengikuti mereka dari belakang namun tersesat di tengah jalan hingga ada seorang menunjukkan
jalan menuju tempat anak-anaknya berada. Ini juga kekeliruan mereka dalam menuturkan kisah ini, kerana Yaqub sangat khawatirkan keselamatan Yusuf ketika dia ajak pergi bersama saudara-saudaranya. Lantas bagaimana mungkin jika Yaqub membiarkan Yusuf pergi seorang diri? Ya, ini kesilapan lah. Tak betul lah versi ahli kitab tu. Dia kata di sini Yusuf dilempar ke dalam sumur, yakni ke dalam perigi, ayat seterusnya lah 15 sampai 18. Maknanya maka ketika mereka membawanya, okey, 18, 17. Dan sepakat memasukkan ke dasar sumur, kami wahyukan kepadanya, kepada siapa? Kepada Nabi Yusuf AS, kelak engkau pula kelak pasti akan menceritakan perbuatan ini kepada mereka, sedang mereka tidak menyedari. Kemudian mereka datang kepada ayah mereka pada petang hari sambil menangis. Mereka berkata, wahai ayah kami, semuanya kami pergi berlomba dan tinggalkan Yusuf di dekat barang-barang kami, lalu dia dimakan serigala, dan kau tentu tidak akan percaya kepada kami sekalipun kami berkata benar. Dan mereka datang membawa baju gamisnya yang berlumuran darah palsu. Dia, Yaqub, berkata, sebenarnya hanya dirimu sendirilah yang memandang baik urusan yang buruk itu. Maka hanya bersabarlah, itulah yang terbaik bagiku, dan kepada Allah saja memohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakan. Mereka terus mendesak ayah mereka hingga akhirnya si ayah membiarkan Yusuf pergi bersama mereka. Begitu mereka sudah jauh dan tidak terlihat oleh sang ayah, mereka langsung mencela dan memperlakukannya secara hina, baik dengan tindakan maupun ucapan. Mereka sepakat untuk memasukkan Yusuf ke dalam sumur. Maksudnya di tengah-tengah batu besar yang ada di dalam sumur ketika airnya surut. Tempat yang menjadi pijakan orang untuk turun ke dalam sumur guna mengambil air saat airnya surut, atau dengan timba, baldi lah. Setelah mereka memasukkan Yusuf ke dalam sumur, Allah memberi ilham kepada Yusuf, pasti akan ada jalan keluar bagimu dari kesulitan yang kau hadapi ini. Kelak kau akan beritahukan perbuatan ini kepada saudara-saudaramu saat telah menjadi seorang penguasa, saat mereka memerlukan bantuanmu dan takut kepadamu, sedang mereka tidak menyedari. Tengok macam mana Allah Ta'ala punya kerja kan. Mujahid dan Qatadah menyatakan, sedangkan mereka tidak menyedari ilham yang Allah berikan kepadamu. Diriwayatkan daripada Ibn Abbas, sedang mereka tidak menyedari, iaitu kelak kau akan memberitahukan hal ini kepada mereka saat mereka tidak mengenalimu. Ada riwayat Ibn Jarir dan Ibn Abbas. Setelah diletakkan di dalam sumur yang dalam perigi, mereka pulang meninggalkannya, yakni meninggalkan Nabi Yusuf AS. Mereka mengambil bajunya, lalu mereka lumuri dengan darah. Mereka pulang pada petang hari dengan menangisi Yusuf. Kerana itu sebahagian salah menyatakan jangan tertipu oleh tangisan orang yang berpura-pura dizalimi. Kerana bisa jadi yang menangis justru orang yang berbuat zalim. Mungkin yang menangis itu dia orang yang jahat, dia berbuat menangis. Setelah itu ia menyebutkan tangisan saudara-saudara Yusuf. Mereka pulang menemui ayah mereka pada petang hari dengan menangis, iaitu di tengah gelapnya malam, agar selaras dengan pengkhianatan yang mereka lakukan, bukan alasan yang mereka kemukakan. Mereka berkata, wahai ayah kami, sungguhnya kami pergi berlomba dan kami tinggalkan Yusuf di dekat barang-barang kami, iaitu dekat baju-baju kami, lalu dia dimakan serigala. Itu saat kami tidak melihatnya kerana kami tengah bermain kejar-kejaran, dan engkau tidak akan percaya kepada kami sekalipun kami berkata benar. Iaitu kau tentu tidak percaya kepada kami terkait apa yang kami sampaikan kepadamu, bahawa Yusuf telah dimakan oleh serigala. Meski kami tidak engkau curigai, lalu bagaimana engkau menuduh kami berbuat jahat dalam kejadian ini? Sebelumnya engkau khawatir jika Yusuf dimakan serigala, lalu kami berjanji kepadamu Yusuf tidak akan dimakan serigala kerana jumlah kami banyak, lalu kami menjadi tidak dipercaya. Ayah bisa dimaklumi jika tidak percaya pada kami kerana kondisinya memang seperti itu. Keadaannya memang seperti itu. Dan mereka datang membawa baju gamisnya, baju jubah dia lah, baju dia pakai tu, yang berlumuran darah palsu. Itu darah dusta yang dibuat-buat. Kerana mereka menyembelih seekor kambing, lalu mereka ambil darahnya dan mereka lumurkan di baju
Yusuf untuk mengelabui ayah mereka bahawa Yusuf benar-benar telah dimakan serigala. Para mufassir, yakni ahli tafsir, menyatakan mereka lupa tidak merobek-robek baju itu. Kan? Mereka lupa tidak merobek-robek baju itu. Seperti bila serigala makan, itulah baju itu koyak-koyak kan. Kerana petaka dusta adalah lupa. Saat tanda-tanda kecurigaan nampak. Bila dia tengok baju tadi belum murah darah, tapi baju tu tak koyak pun. Biasanya kalau baju koyak, kena cakar dengan serigala, kena kan, mesti berlubang sini kan baju tu kan. Tapi baju tu elok. Macam mana serigala? Serigala tanggal kan baju dia kan, lalu serigala makan dia, kemudian serigala lap mulut dia dengan baju tersebut. Kan, nampak tak? Jadi situ ayah dia, maknanya ayah mereka mulai memahami apa yang sebenarnya yang telah mereka perbuat, kerana sang ayah mengerti betul mereka memusuhi dan dengki terhadap Yusuf alaihissalam. Hal ini kerana sang ayah lebih mencintainya melebihi mereka. Mengingat Yusuf sudah memiliki tanda-tanda keluhuran dan wibawa besar sejak dia masih kecil, di samping nubuat ni nubuat kenabian lah yang akan Allah berikan kepadanya secara khusus. Juga kerana mereka merayu sang ayah untuk membawa pergi Yusuf alaihissalam. Begitu mereka merayu minta-minta ni kan, sungguh-sungguh. Begitu mereka berhasil, setelah mereka berhasil membawa Yusuf pergi, mereka segera menghilangkan dan melenyapkan Yusuf agar tidak lagi terlihat di mata ayahnya. Kan? Nampak kejam kan? Itulah dia. Sedihnya Nabi Yaqub AS tadilah. Setelah itu mereka pulang dengan berpura-pura menangis, juga kerana persekongkolan dan kesepakatan jahat yang mereka lakukan. Kerana itu Yaqub berkata, sebenarnya hanya dirimu sendirilah yang memandang baik urusan yang buruk itu. Maka hanya bersabar, itulah yang terbaik bagiku, dan kepada Allah sahaja memohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakan. Maka Nabi Yaqub AS ni bersedih dan menangis kan. Sebab akhirnya buta mata dia kan. Begitu. Menurut versi ahli kitab, Rubil menyarankan untuk meletakkan Yusuf di dalam sumur agar setelah itu Rubil ambil kembali tanpa disedari oleh saudara-saudara yang lainnya. Dan setelah itu ia kembalikan lagi kepada ayahnya, namun mereka lalai dan menjual Yusuf kepada kafilah dagang yang berlalu. Setelah Rubil kembali ke sumur tersebut pada sore hari untuk mengeluarkan Yusuf, ternyata Yusuf sudah tidak ada. Rubil berteriak dan merobek bajunya. Mereka kemudian menghampiri seekor kambing lalu mereka sembelih darah kambing itu. Kemudian mereka lumurkan ke baju Yusuf. Sang Yaqub diberitahu yang merobek bajunya dan mengenakan sarung hitam, larut dalam kesedihan selama berhari-hari kerana kehilangan Yusuf. Ia merobek bajunya. Sang Yaqub diberitahu. Ini versi ahli kitab lah. Ini maknanya ikut dalam kitab Taurat. Dikoyak baju dia dan dia pakai pakaian hitam. Pakaian hitam lalu sedih selama berhari-hari kerana kehilangan Yusuf AS. Ini dalam versi ahli kitab. Kisah lemah ini bersumber daripada kekeliruan, kesalahan ahli kitab dalam menuturkan dan menggambarkan kisah sebenarnya. Kemudian, dan datanglah sekelompok musafir. Mereka menyuruh seseorang mengambil air. Lalu dia menurunkan timbanya. Dia berkata, senangnya, ini adalah seorang anak muda. Kemudian mereka menyembunyikannya sebagai barang dagangan. Ya, sebagai di sini dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan dan mereka menjualnya dengan harga rendah, iaitu beberapa dirham sahaja. Sebab mereka tidak tertarik padanya, dan orang dari Mesir yang membelinya berkata kepada isterinya. Dan maksudnya yang beli itu adalah pembesar daripada Mesir. Yusuf di dalam sumur. Dalam surah Yusuf ayat 19 dan 22. Ayat 19 dan ayat 22. Maknanya berikanlah kepadanya tempat dan layanan yang baik. Maknanya kan kalau ikut di sini dia ambil terjemahan yang ujung tu kan. Kalau tengok daripada ayat 21 di sini, dia 21 ayat 21 19 tadi, 19 kan. Kalau kita baca tadi.
Dan semasa Yusuf, kita tengok sini, di sini dia tak terjemah seluruhnya. Dan semasa Yusuf dalam perigi, datanglah ke tempat itu satu rombongan ahli perniagaan. Okay, kita baca tadi. Yang sedang dalam perjalanan, lalu mereka menghantarkan seorang pencari air bagi mereka. Setelah sampainya ke perigi itu, dia pun menghulurkan timbanya, dan manakala dia melihat Yusuf bergantung pada timbanya, dia berseru dengan berkata-katanya, "Hai, ini sungguh menggembirakan. Ini adalah seorang budak laki-laki yang cantik parasnya." Setelah mengetahui hal itu, saudara-saudara Yusuf pun datang. Setelah mereka sembunyikan keadaan Yusuf sebenarnya untuk dijual sebagai barang dagangan, dan Allah Maha mengetahui akan apa yang mereka lakukan. Dan setelah berlaku perundingan, mereka menjual dengan harga yang murah, iaitu beberapa dirham sahaja bilangannya, dan mereka adalah orang yang tidak menghargai. Dan setelah Yusuf dijualkan di negeri Mesir, berkatalah orang yang membeli Yusuf kepada istrinya, "Berikanlah dia layanan yang sebaik-baiknya, semoga dia berguna kepada kita, atau kita jadikan dia anak." Dan demikianlah caranya kami meletakkan kedudukan Yusuf di bumi Mesir untuk dihormati dan disayangi. Dan kami mengajarnya sebahagian dari ilmu takbir mimpi, dan Allah Maha kuasa melakukan segala perkara yang telah ditetapkannya, akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Baik, dan ketika Yusuf sampai ke peringkat umur yang sempurna, kekuatannya kami berikan kepadanya kebijaksanaan serta ilmu pengetahuan, dan demikianlah kami membalas orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Ini dia. Ya. Baik, Allah menuturkan kisah Yusuf saat diletakkan di dalam sumur. Dia duduk menanti, menantikan jalan keluar dan kelembutan Allah terhadapnya. Akhirnya musafir pun datang melintas. Ahli kitab menuturkan barang-barang yang mereka bawa adalah kacang tanah, biji cemara dan biji hijau. Mereka datang dari Syam menuju Mesir. Mereka mengirim sebahagian rombongan untuk mengambilkan air dari sumur tersebut. Saat sebahagian dari mereka memasukkan timba ke dalam sumur, Yusuf bergantung pada timba itu. Saat melihatnya, orang yang menimba mengatakan, "Oh, senangnya, iaitu duhai, senangnya. Ini adalah seorang anak muda." Kemudian mereka menyembunyikannya sebagai barang dagangan. Iaitu mereka mengira Yusuf sebagai bahagian dari barang dagangan, barang perniagaan lah. Dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan. Iaitu Allah Maha mengetahui persekongkolan saudara-saudara Yusuf terhadapnya. Maha mengetahui rasa senang orang-orang yang menemukannya kerana biasa mereka jual sebagai barang dagangan. Meski demikian, Allah tidak mengubah ketetapan untuk Yusuf AS. Kerana di balik kejadian itu terdapat hikmah yang agung, takdir yang telah terdahulu, dan kasih sayang terhadap penduduk Mesir. Melalui takdir yang Allah jalankan melalui susuk Yusuf kecil yang memasuki Mesir sebagai tawanan. Kemudian setelah itu Yusuf memegang kendali urusan-urusan besar, dan melalui susuk Yusuf Allah memberikan manfaat kepada penduduk Mesir, baik manfaat dunia maupun akhirat yang tak terbatas dan tak terbayangkan. Kemudian dia kata di sini Yusuf diperjualbelikan sebagai budak, yang ini sebagai hamba. Setelah saudara-saudara Yusuf merasa bahawa rombongan musafir tersebut telah mengambil Yusuf, mereka segera menyusul para musafir tersebut. Mereka berkata, "Dia ini budak kami yang melarikan diri." Mereka kemudian menjual Yusuf dengan harga murah, iaitu beberapa dirham sahaja, sebab mereka tidak tertarik kepadanya. Kan? Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Nauf Al-Bakkali, As-Suddi, Qatadah, Atiyah Al-Awfa menuturkan, mereka menjual Yusuf seharga 20 dirham. Lalu mereka bagi satu orang 2 dirham. Mujahid mengatakan 20 dirham, Ikrimah dan Muhammad bin Ishaq mengatakan 40 dirham. Wallahu a'lam. Dan orang dari Mesir yang membelinya berkata kepada isterinya, "Berikanlah kepadanya tempat dan layanan yang baik, iaitu perlakukan dia dengan baik. Mudah-mudahan dia bermanfaat bagi kita atau kita pungut dia sebagai anak." Inilah salah satu wujud kelembutan, kasih sayang dan perlakuan baik Allah kepada Yusuf. Kerana Allah menghendaki untuk mempersiapkan dan memberikan kebaikan dunia akhirat kepada Yusuf alaihissalam. Baik. Para mufassir menuturkan penduduk Mesir yang membeli Yusuf adalah pemimpin. Tepatnya salah seorang menteri lah, menteri Mesir.
Seluruh harta simpanan dan kekayaan Mesir diserahkan kepadanya. Ibn Ishaq menuturkan namanya Istafir bin Ruhaib. Raja Mesir saat itu adalah Rayyan bin Walid, seorang daripada kabilah Amalek. Nama isteri menteri tersebut adalah Ra'il binti Ramayil. Ya, ini menurut Ibn Ishaq lah. Yang lain menyatakan namanya Zulaikha. Sepertinya Zulaikha adalah julukannya, yang lain menyebut Fakka binti Yanus. Demikian diriwayatkan As-Sa'labi daripada Ibn Hisham Ar-Rifa'i. Muhammad bin Ishaq meriwayatkan daripada Muhammad bin Sa'ib dari Abu Saleh dari Ibn Abbas, nama orang yang menjual Yusuf di Mesir, iaitu orang yang mendatangkan Yusuf ke Mesir lalu dijual adalah Malik bin Za'ar dan bin Nuwaid bin Madiyah bin Ibrahim wallahu alam. Ini riwayat bin Ishaq. Dia ambil apa nama daripada Abu Saleh daripada Ibn Abbas, dan riwayat ini daripada riwayat Israiliyah lah. Ibn Ishaq meriwayatkan daripada Abu Ubaidah dari Ibn Mas'ud, dia mengatakan orang yang paling tajam firasatnya ada 3. Penguasa Mesir saat berkata kepada isterinya, berikanlah kepadanya tempat dan layanan yang baik. Wanita yang berkata kepada ayahnya tentang Musa, wahai bapa, aku ambillah dia sebagai orang yang bekerja pada kita, kerana sungguhnya orang yang paling baik yang kamu ambil untuk bekerja ialah orang yang kuat lagi dapat dipercaya. Dan Abu Bakar Siddiq kalau menunjuk Umar bin Khattab sebagai penggantinya. Ini kata Ibn Mas'ud lah. Ada yang menyatakan penguasa Mesir memberi Yusuf dengan harga 20 dinar. Yang lain menyebut senilai minyak kasturi. Ada juga menyebut senilai 1 baju sutra. Ada pula yang menyebut senilai sekian perak. Wallahu a'lam. Ini berdasarkan riwayat lah Israiliyah ni. Kemudian anugerah dari Allah yang diberikan kepada Yusuf. Firman-Nya, dan demikianlah kami berikan kedudukan yang baik kepada Yusuf di negeri Mesir. Iaitu kami takdirkan penguasa Mesir dan isterinya untuk berbuat baik dan memerhatikan Yusuf. Seperti itu pula kami memberikan kedudukan baik kepadanya di negeri Mesir. Dan agar kami ajarkan kepadanya takwil mimpi. Iaitu kami membuatnya memahami takwil mimpi dan Allah berkuasa terhadap urusannya. Iaitu ketika Allah menghendaki sesuatu, Allah mentakdirkan sebab-sebab dan sejumlah hal yang tidak diketahui manusia. Oleh kerana itu Allah Ta'ala berfirman, tetapi kebanyakan manusia tidak mengerti. Dan ketika dia telah cukup dewasa, kami berikan kepadanya kekuasaan dan ilmu. Demikianlah kami beri balasan kepada orang yang berbuat baik. Ini menunjukkan semua kejadian di atas terjadi saat Yusuf alaihissalam belum dewasa, iaitu seumuran 40 tahun. Kerana dalam usia ini Allah menyampaikan wahyu kepada para Nabi. Kemudian kata Ibn Katsir lagi rahimahullah, para mufassir ahli tafsir berbeza pendapat terkait usia Yusuf ketika menginjak dewasa. Malik, Rabi'ah, Zaid bin Aslam dan Asy-Sya'bi menyatakan iaitu ketika Yusuf baligh. Sa'id bin Jubair berpendapat saat Yusuf berusia 18 tahun. Dhahak menyebut 20 tahun. Ikrimah menyebut 25 tahun. Sudi menyebut 30 tahun. Ibn Abbas, Mujahid dan Qatadah menyebut 33 tahun. Hasan menyebut 40 tahun. Jadi mana khilaf pendapat tentang umur dia kan. Jadi pendapat yang 40 tahun ini dikuatkan oleh firman Allah Ta'ala surah Al-Ahqaf ayat 46. Cuba tengok surah Al-Ahqaf ayat 46. Ditulis surah Al-Ahqaf ayat 46 silap ni. Surah Al-Ahqaf ni ada 35 ayat ya. Ayat 15. Ayat 15 bukan ayat 46. Wa balagha 40 sanah qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana. Ayat 15 surah 46. Kemudian tajuk seterusnya Yusuf digoda oleh isteri tuannya. Jadi kita sampai sini lah insya-Allah. Kita sambung lagi lah akan datang. Buka surat 379 tu Yusuf digoda oleh isteri tuannya. Allah Ta'ala alam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.